intambamyi nyamukuru dufise ni iyo kubahiriza ubwa mbere na mbere amategeko duhereye ku ibwirizwa shingiro. Iyo niyo ntambamyi ya mbere nyamukuru. Intambamyi igira kabiri ni uko tutubahiriza uburenganzira bw'abanyagihugu canke bwa bene gihugu, ça dépend. Ikindi ni uko ikunze kutugora kubahiriza iryo abanyagihugu bashinze. Ikiyaga kivuze abenshi dukunze kubona bari ku mugambi uri ku butegetsi bavyagirizaho muri opposition, mais c'est plutôt le contraire. Comme le temps est limité kandi abashaka gufata ijambo ari benshi, sifata umwanya muremure mugabo utatu ubundi bakagira icyo ndatuvuzeko. Mpereye ku kijanye no kubahiriza amategeko, uhereye ku ibwirizwa shingiro biratugora cyane. Fatira akarorero ku mwaka w'2020 amatora duherutsemo. Amatora duherutsemo ya 2020 murazi yuko yari amatora asukiranije yabera rimwe. Ayo matora uko yagenze sindabisubiramo, mugabo dufatire honyine ku itangazwa ry'ibyavuye muri ayo matora. Gushika uno munota turiko tugendera ku maresultat provisoire. Utwara sena icyo gihe yavuze yuko ibyo atangaje ari byo kuri bureau, nta bindi rero yasubiye gutangaza. Muca mwibaza namwe muri icyo gihe ingene byogenda. Ariko cyane cyane si je devrais insister sur le respect des dispositions électorales plutôt constitutionnelles. Hari ikintu cabaye mugabo kubera abarundi tutahaye agaciro. Aussitôt amatora amaze guhera, umukuru w'igihugu yaritavye Imana. Yitavye Imana, la constitution dispose que umukuru w'amashingamateka assure l'enterrement en dehors 60 jours agategura amatora yo gupurvoya associage. Soit amatora yari yabaye. None ni kuki bateye yuko uwo muntu ari à titre quoi assurer la transition ategura l'investiture du président élu. Icyo kintu ntacyo twibaza ko umuntu anakivuze umenga n'intama yuriye inzu. Mais voilà, ça c'est le point de départ. Le manque de respect aux dispositions d'une loi mère que la Constitution s'en dit trop. Ibisigaye la gestion twese turabona uko bimeze. Iyo bavuze ngo stabilité politique, ntushobora kugira stabilité politique utashobora kurespecta amategeko. Bavuze abantu benshi, bavuze abasirikare n'iki, nos militaires ont du mal à se départir de leur ancienne formation politique. Abagenerali biyumva mu mugambwe gusumba kwiyumva mu byo bakwiriye kwiyumvamo ko ari abantu bagomba kuba neutre. Juste une petite anecdote. Ahantu hamwe simvuga hariho dari imbere ya province, umugenerali ajejwe akarere k'igipolisi il faut retour mu masaha 7 y'ijoro. Il arrive sur a lieu bakoreye ko amatora. Hanyuma umujene umwe wo mu mugambo ati mon general, ati barajyana riguye, ati ibyo nabyo nibikigo we tutabicuranura. C'est-à-dire quoi? Donc là j'en viens au respect du verdict des urnes. Niba dushaka une démocratie forte, nitwubahirize ijya abanyagihugu bashinze. Ntitubobirije gutwarwa n'abavyiyitirira ko batowe batatowe. Le terme de l'Union, je ne l'invente pas, muramurumva.
n'urubyino ngo baraduhinyanyuye ngo n'ubundi bazosubira baduhinyanyure, mais ça c'est vraiment manquer de respect à son peuple. None ko bahinyanyura hanyuma la gouvernance ikabukwiye, finalement est-ce que on a des égards pour sa nation? Ikindi bavuga ni uko les libertés des citoyens zitubahirizwa na gatoya. Uno munsi abantu baraba oblige guterera umugambi uri ku butegetsi, utawuterereye tinora pas droit souci, tinora pas droit sola, ukaterera sous menace. Pourquoi? Ivyo byose rero ni bituma amatora adashobora kuba ikintu twokwizera gose ko kizoda des résultats zitwa yuko ari l'expression de la population, d'où la légitimité s'en trouve entamée dès le départ. Hanyuma ngarutse kujya respecta amategeko, imigambwe irinjirirwa n'umugambi uri ku butegetsi à travers l'administration bien sûr et l'appareil judiciaire bakoresha avec lui. Mugabo les libertés d'association devraient faire à ce que umuntu niba yahisemo umugambwe X ubundi agahitamo umugambwe Y atawo bihogwa. Vyategerezwa kandi kubahiriza amategeko uko ari. Lo scandale yabaye avec le parti CNL nta numwe atayizi. Pour certains c'était une peine, mugabo malheureusement sinzi yuko twavansa na buhoro buhoro. Hanyuma ikindi rero nuko uno munsi mwavuze ikintu cya espace politique, cya tolerance politique, imigambi 30 n'ingahe uno munsi n'urabe abantu bariko baradisparaître abaporte disparu n'uyu munsi ijoro janta yuko mucanguzo hari umuntu bagiye bakamenera inzu saa 5 y'ijoro et personne n'est intervenu bakamushira ngo bagatwara destination inconnue. Joli tôt le matin uko abantu muri CDP bariko bifatira karahuri mu Cibitoke dimanche, haza umuntu barongo yimbonera kuri mwese timwebwe rero ndabafashe aho bakabambara bakaja gufunga ibintu namwe n'ibyo vyoteza imbere demokrasi gute tweza tukaja mu matora ari apeze koma. Ikindi nuko par rapport aux élections proprement dites, mwavuze byinshi ivy'abamandateri by'abaki tout ça, est-ce que ce ne serait pas plutôt ibintu byo kwamberisa gusa loro yabo barayijura réellement? Muri byo habaye ibintu byinshi aho wumva ngo abantu bagiye gutorera abantu bapfuye. Le Premier ministre de l'Intérieur au mois de janvier de l'année passée, il nous promet une identité biométrique, mais le code électoral a dit il y a une société qui est fin prête pour ça, a dit karangamuntu biométrique kagiye kuboneka, ça limiterait peut-être les fraudes. Mugabo on dit ko ivyo il faut oublier nuko bandanya avec ya carte ya kera. Ico bigamije ntumbatse mugabo ico twabonye nuko mu matora aheze umuntu yatora agataha akagaruka kongera agatora. Yaba rero kapiteni de l'armée yagize ngo abazura aho hariya za mutumbatiwe ko umaze kuza nkaho inshuro zitanu kandi winjira ugiye gutora we qu'est-ce qui se passe? Yishwe yuko ari bari kateza umudugararo irafe yankasho aho gusubisa contre umuntu ari karavyola uri karagomba ari karasubira le respect de la loi niwe yahanwe. Ivyo rero la manipulation n'ibindi ivyo ni ngorane. Pour terminer, uyu munsi hariho un problème réel. Il ne vante pas mwese muramaze kubyumva ko bavuga yuko umugambi uri ku butegetsi ari cyo gihugu. Avec une philosophie pareille, vous voyez ko abo bantu bakoraniza amatora ameze gute? Sinzi la réponse muri yotanga iwe yimenya mugabo tutarashobora gutandukanya no
no petites idéologies ngo ruzitandukanye n'igihugu cabayeho tugasanga kiriho tuzorengana kigasigaraho biracatugoye. Je vous remercie. Icambere ni ukubahiriza amategeko uko ari. Ibwirizwa shingiro riremera abarundi kuba mu migambwe itandukanye. Imigambwe nayo ce sont des organisations politiques iba igenewe kuzoja mu ihiganwa kugira ngo abanyagihugu bitorere mu indongozi. Imigambwe niyubahirizwa mu burenganzira bwayo, hanyuma ije mu ihiganwa atawucishwa ku giti atawucishwa ku ibuye, abatware bataburabuza abana bariya, hanyuma barekera uburenganzira abanyagihugu kwihitiramwo ibyo bumva yuko biza vyishura ku bibazo vyabo. Ico ni cambere. Ikigira kabiri babivuze muri expose batweretse hariya, ubutungane ni urwego rufasha muri sosiyete iyo ari yo yose, haba muri sosiyete monopartiste canke multipartiste. Ni urwego rufasha kugarantisa yuko abantu bose biyumva yuko uburenganzira bwabo bwubahirijwe. Ubutungane ni bukora akazi kabwo, ni bube neutre, bwumve yuko bugomba kurenganura uburengana no gutera igitsure uri karahonyanga uburenganzira bw'abandi, kuko icyo kintu turakibuze uyu munsi. Amavurizo y'abantu b'inzirakarengane kubera bitwa yuko badashigikiye umugambwe uri ku butegetsi. Abantu baratsinda n'imanza mugabo kuva muri prison bikanka. Sinzi ko hari ubutungane bubiri, ubutungane tubona, les tribunaux tubona, n'ubundi butungane tutazi yo gukorera. Uwoshaka uburorero on peut donner ça, les exemples sont légion. Ikigira gatatu, izi nzego zitwa ngo ni iz'umutekano no kwivuna abansi nizikura imyambaro y'imigambwe. Generali n'utubuye ko ari generali wo mu gipolisi cyangwa mu gisirikare, mugabo nitumusome ubusemi de DFDD canye ikindi kintu, kuko ibyo navyo bibisi bije birimo. Iyo bavuga ngo système c'est quoi finalement? Système niyo caratuvuye. Donc abo bantu niyo bafise ubutegetsi rero, niyo bagira ibyo bashaka. Il décide quoi être fait, quoi ne pas être fait. Urumva ni hahandi ya constitution kiba gikanganyoni, y'amategeko n'ibikanganyoni. Le pouvoir s'exerce ailleurs que dans les institutions zitwa yuko arizo zijejwe gushira mu ngiro no kubahirisha amategeko. Ivyo byo bimwe uwo bitunganya byogira ico bimaze. Hariho n'ibindi byinshi n'abandi kumbure baraza kugira icyo bavuze, ndabakengurukiye.